Ariko kwanira obwebi bw'ekipikipiki abwase abarundi abw'ekipikipiki bateba munanigo bakonererwa amona abanyanyimbo bunatokumanyiwa n'omusakyo ito Isaiah Maube ojoikerana ase kinsemecho Liorocho litindi nigo lyatekagati abanyanyimbo b'etago nabo iko amona abateneri b'abarundi aba bodaboda kurwase sub-county ya South Mogirango abumira na segeti y'etago agera gukwanira enchira barakei obwebi bw'ekipikipiki nabo iko amona obunereria bw'abanyanyimbo egentononya nabo iko kirira abanyanyimbo abwo kubaseberania asoko barutera kitiaga sigose ebintu bibikorusia amaliga asama isabo radio yonyambebe omochiamani bwe sub-county y'etago jako ligio marembe ntoche tikorwani monto lakini tuwauri ruchipipiki chaito baonige chire police ntoma etinganga kitoko chikoragera gosenga kia abana baito bako chikomenya abana baito twasogiri chipipiki twabaire bakorerero ni yeye tokosomeria abana baito ngigeko gera bako baura chipipiki na intu twasogire ga stage document kulengana amona abateneria abwo nigo bagoteba bomera na segeti ekyo agera gukwanira okobora gwe pikipiki ya moya nyara kubage koibwa kurwa asichinsemo Kenya koe na gotoka asensemo ya Tanzania kulendekero abanyana bacete ko yebwatia bakaburirwa ekenyititagiye kibesa ange kirbu 30 egento bari kuburania asikibesa icyo cyariko kigokora emeremo gwanga abantu baumire etago na asobo maana nkaminyo kampake etago nkanyoro yokoro kumasta kuma obetire abana babo getutu batane meyo inche bwe komonyana na baruseti nyagitari abana abunka baberali bakagenda ngakwana mona debut OCS ngakwana mona hospidi egere to isaranse torainisha mangana South Mogirango obo bembo bakuru Mogirango na bogetutu ekero twaigwana na toikaranse rero Monday bageukire keri bakwanete bachire na fucho batourire chipigipigi inga bomaene obombo manyekana Kolengana amono munyanyimbo omonene asense me yugosomo sibidibwe tago uyo tataka gutenase chikamera checho nigate babuna barabunigo babwatiri chiko egera goseberania abantu abo baichurene tamo egentononya nabo igate babuna no kobuna amachiko ariyo gotange binyibi ya COVID-19 kolengana amono muraibwense buna tebete kolende egekore kyo nigo kiagikirigwa bororo nabamenyi betago asebono bate babuna nigo baganetyo boene kororekana ne chipikipiki ekyo ange emerongene chiabwatwa igorerwa limorioka ngo batu chitiaga siarie kegwanda ere buyago sere bobe ngo korera iga umugambi sebena sio soro eso bwango mono nyuma abamura batara imokie getambo kerakende rero oikamambi takonye omonto koro kumasta kuma lega ne idia manyekanenga asa nyorete pikipiki ngai nande ni ngorenge oyeire to bono nande le pikipiki chinde nchire muna bono ntobwata ya maposteti enamba ye pikipiki eframe number omonta kwete epikipiki eyo ntomanye to monyane lakini yasinyire gotoka gwetera ase master akuma agana se chiduka chietago asebono abana bodaboda bakolera okuunererwa amona abanyanyimbo begetaseni kia etago Kilibago teba nkelingo boene tibuli kobo anene muno ekerama mocho tukire ase chistechi chigotoka ime ya Mogirango neki bakubuli goikaraboni gankelinga abarayi bense me bakubwatira namo no musike matiangi beso anani agara kwene kinga boene bwabongo nyorekana buli egento nonye nabo igo bagoteba buna tibamanyeti limocho bakora Inkolpoteli egetasen kiagatembe kuruiga ase chiduka chietago ime ya South Mogirango elietaliane Isaiah Maube Biake guma muri kito Isaiah Maube no roboti rukurwase